Aquí vamos a cocinar los camarones, ya le saqué la colita. Vamos a hacer un dip de camarones con cream cheese. Me gustan estos camarones, no los que están cocidos. Solo los vamos a cocinar aquí bien bonito. Este es el cream cheese, que lo tengo aquí al ladito para que se siga ablandando. Súper fácil, solamente los camarones. Y aquí tenemos de nuevo ajo, sal y parsley. Aquí están los rabitos de los camarones, son fresh. Y para mi utensilio favorito, mi osito. Los veo ahorita.